Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Nyuwun wektalipun kurang lebih 20 menit. Panjenengan sampun salat asar napa dereng? Nek panjenengan dereng salat asar, kula paling dangu setengah jam. Nyuwun hadiah Fatihah kangge almarhumah biyung kula ingkang kala wingi tinimbalan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh, pejabat pemerintah, Pak Bupati insyaallah sekedap melih rawuh, wonten Pak Kasdim, wonten anggota DPRD, wonten Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, undangan sing ning dhuwur panggung kabeh ingkang kula hormati, sing ning kursi kabeh ingkang kula hormati, sing ndoprok-ndoprok sedaya ingkang kula hormati. Khususnya pimpinan Pondok Pesantren Al Mansur beserta Dewan Kepengasuhan, pengurus Majelis Asatid, wali santri lan santri-santri sedaya. Perkembangan Islam dan Indonesia nggak bisa lepas dari pondok pesantren. Yang membawa Islam ke Indonesia adalah para wali dan para ulama melalui wadah namanya pondok pesantren. Para wali, para kiai, para ulama mengajarkan Islam di Indonesia melalui wadah namanya pondok pesantren. Mengajarkan Al-Quran melalui wadah namanya pondok pesantren. Berarti nuzulul Quran fi Indonesia itu melalui pondok pesantren. Makanya kalau ada orang mengartikan Al-Quran, menafsirkan Al-Quran tapi dia bukan lulusan pondok pesantren, berarti menyalahi fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka sore ini pas sekali kalau acaranya peresmian pondok pesantren sekaligus khatmil Quran ke-44. Mudah-mudahan maslahah manfaah barokah. Panjenengan ngertos Kanjeng Sunan Ampel bikin pondok pesantren di Ampel Denta Surabaya. Ini termasuk cikal bakal pondok pesantren di Indonesia. Santrinya dari berbagai kultur. Ada santri putra piyambak. Akhirnya dados Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat. Niku santrine Kanjeng Sunan Ampel engkang putranipun piyambak. Wonten santri putra ulama kenamaan pada zamannya Maulana Ishaq, putranipun asma Sayyid Ainul Yakin, Raden Paku, akhirnya dadi Sunan Giri. Wonten santri putra kerajaan Sriwijaya, Raden Husain, akhirnya dadi Adipati Terung. Wonten santri putra kerajaan Majapahit blesteran karo Cina, namine Raden Fattah Pangeran Jinbun, nggadah nami Cina Pangeran Jinbun. Anwar Zaid nggih nggadah nami Cina Wong Kamfung. Niki wonten santri sing mantan berandalan namine Raden Syahid Berandal Lokajaya, akhirnya dadi Sunan Kalijaga. Niki bukti tiang berandalan yen kecepeng kiai iso dadi wali jejuluk Sunan Kalijaga. Tapi yen sing nyepeng sanes kiai saged-saged dadi Sunan Jogokali. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para wali, para kiai sukses mengembangkan Islam di Indonesia yang akhirnya Islam menjadi agama mayoritas penduduk Indonesia hampir 90%. Itu karena menggunakan strategi yang luar biasa. Di antaranya satu, bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dengan ilmu manfaat
disampaikan dengan arif dan bijaksana, pakai nasihat-nasihat kebaikan. Pengembangan Islam di Indonesia tidak pakai poyok-poyokan, nggak pakai gontok-gontokan, tapi dengan santun penuh kelembutan. Wal yatalattaf, berlemah lembutlah kamu dalam beragama, dalam mengajarkan agama, dalam menjalankan agama. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Linta niku ken sing alus, nggak boleh kasar, nggak boleh petentengan. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Karena jika kamu keras, jika kamu petentengan, maka masyarakat justru akan lari menjauh darimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka strategi yang digunakan para wali dan para kiai ini sukses. Beda dengan penjajah. Bangsa asing yang pernah menjajah Indonesia, Portugis, Inggris, Belanda, Jepang, itu bukan hanya menjajah dari segi ekonomi saja, tapi juga menjajah akidah. Bangsa asing yang menjajah Indonesia juga menyebarkan agama, tapi agama yang ditawarkan penjajah ndak laku. Pun mboten usah ngingeti degan. Waktune niku lho mepet. Jenengan dereng ngertos nggih saniki hitungane per menit. Mboten eman wektale mangke. Mangke sik wonten penggalangan dana, nek cekap tasik wonten bagi-bagi sarung. Nek cekap wektune, nek mboten cekap ya aja salahke kula gek wektune mboten cekap. Penjajah niku nggih nyebaraken agama. Neng wong dilarang mengingeti dan mementelengi degan, malah aku ora digatekke gara-gara degan. Agama yang ditawarkan oleh penjajah ndak laku, masyarakat nggak simpati, nggak tertarik. Kenapa? Karena penjajah itu kalau sama masyarakat kasar, keras, petentengan, kereng, masyarakat boten seneng. Yang laku adalah agama yang ditawarkan oleh para wali, para kiai. Soalnya para wali, para kiai kalau sama masyarakat tidak pernah mengerengi. Ya tidak mengerengi. Santun, penuh kelembutan. Halo? Halo? Islam di Indonesia ini beda dengan Islam di Timur Tengah sana. Karena kultur masyarakatnya beda. Orang Timur Tengah itu mantan Yahudi, mantan Nasrani. Mangkane kosro-kosro, kaya Israel itu kan Yahudi. Yuk gayane wong Yahudi yang ngono kuwi. Iki nek Palestina langsung menang, iso-iso dilongkas kiamat. Lu ngono kok kitabe. Lu sampean pikir Yahudi nyerang Israel, Palestina, Israel nyerang Palestina ki perkara apa? Minyak tanah, sumber alam, ora eneng ning kono kuwi. Soalnya mereka punya keyakinan Mesia, Nabi Isa akan turun di situ, membawa kemakmuran. Sampeyan ora ngerti, pokoke didongake wae. Waktune ora cukup nggo nyeritake kuwi. Wis pokoke Indonesia bersama Palestina, siap. Indonesia bersama Palestina, siap. Palestina merdeka, Palestina merdeka, Palestina merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wes ngono wae. Lah engko gek kesuwen wekdalipun. Islam di Timur Tengah itu mantan Yahudi, mantan Nasrani, sedangkan Indonesia ini mantan Hindu, mantan Buddha, mantan ateis, mantan animisme, mantan gugon Tuhan, mantan Islam sing keyakinan kejawen, onok Purba Kayun, onok Darmo Gandul, onok Gandule Kang Darmo, mantan kelenek. Jadi bangsane Nyi Blorong, Nini Pelet,
Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Grandong, wa ala alihi wa sahbihi ajmain itu. Maka gaya Islam di Indonesia beda dengan gaya Islam di Timur Tengah sana. Islam di kita itu Islam yang tawassut, tasamuh, tawazun, i'tidal. Dan ini yang dipakai pedoman asas oleh Nahdlatul. Allahumma sholli ala Muhammad. Islam Indonesia ini bukan tatoruf, bukan irhabi, mboten Islam sing ekstrim radikal, sing sidik-sidik haram, neraka, kafir. Jenengan nate ngertos toh? Islam Indonesia mboten ngoten niku. Tapi bukan pula yang liberal. Agama hanya dipahami dengan akal semata. Islam kita itu moderat. Islam yang tengah-tengah. Gek pancen Indonesia niki cocoknya nggih tengah-tengah. Nggak ke kanan, nggak ke kiri. Kita pernah mau dibawa ke kanan oleh Masyumi, DITII, mau dibikin negara Islam. Mboten saged, nggak cocok dengan karakter bangsa dan negara Indonesia. Berapa kali pemberontakan mau membikin negara Islam di Indonesia, nggak bakal bisa. Sampai kapanpun nggak bakal bisa. Kenapa? Indonesia ki ora cocok digawe ngono kuwi. Wali-wali Indonesia ki ampuh-ampuh. Mbok kekuatan apa wae arep mendirikan negara Islam di Indonesia nggak bakalan bisa. Dulu udah Masyumi, DITII gagal, ora bakalan iso. NII ora bakalan iso. Lha kok saiki kelompok anyar-anyar bangsane HTI mbiyen kae reko-reko arep khilafah ngedekne negara Islam Indonesia. Cures ora bakal ora cures. Lho no Indonesia kok gawe gerakan anti tahlilan, anti yasinan, anti manakipan. Lewang Indonesia itu ratusan ribu pondok pesantren dengan puluhan dan ratusan juta santri-santri yang selalu mengajarkan tahlilan, yasinan, manakipan. Arep dilarang, ngimpi. Indonesia pernah mau dibawa ke kiri oleh PKI, mau dijadikan negara komunis. 2 kali pemberontakan besar, 1948 di Madiun pimpinannya Musso, 1965 pecah lebih besar dan lebih dahsyat lagi. DNID wis ta menengo iki waktune iki cepet-cepetan kok ya ora iso. Wong kita ini jodone tengah. Maka Islam Indonesia juga Islam yang tawassut, moderat, tidak ekstrim radikal, tidak liberal, tapi tawassut. Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin. Maka syariah dibangun, digabung, dipadukan dengan adat istiadat dengan budaya. Nyonge arep takon nang Rika jawab, budaya niku penting napa mboten? Wah penting banget. Barang apik yen ora cocok karo budaya kacau. Al-Quran mutlak kebenarannya. Al-Quran adalah kebenaran absolut, sedikit pun nggak ada salahnya, nggak ada kelirunya. Tapi kalau dibaca tidak sesuai situasi, kacau. Contoh, ono acara resepsi pernikahan, manten lanang manten wadon udah duduk di pelaminan, MC ngomong, undangannya udah banyak kok. Bapak Ibu saudara sekalian, para tamu undangan yang berbahagia, mohon doanya kedua mempelai yang sudah duduk di pelaminan semoga bisa membina mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Allah berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Niki ayat Qur'ane salah napa mboten? Mboten. Ayat Qur'an kok salah? Ayat Qur'ane bener, sing salah sasarane. Lha wong ayat pengantar jenazah diwaca ning acara nikah. Ngono lho. Uluk salam, ketemu kepanggih uluk salam. Sae napa sae? Sae. Tapi salam itu pun harus sesuai dengan situasi, kondisi. Meneng toh. Wong beda tempat, beda adat, beda acara, beda gaya kok. Lho bener, beda tempat, beda adat. Kalau di tempat kami orang ceramah itu adatnya ditanya dulu sukanya minum apa. Kalau suka kopi disuguhi kopi.
Lah nek adate kene iki wong ceramah malah disuguhi ngene iki njajal. Lah aku arep karo dikongkon ngemut kelengkeng ngono apa? Ini ki adat. Lah aku ya ora wani protes wong adat tok. Loh, salam itu baik, tapi gaya salam kan beda-beda. Coba kalau MC sambutan itu salamnya ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu. Nanti kalau ceramah beda lagi gayanya. Suaranya digedek-gedek. Assalamualaikum. Namu ke rumah orang, ojo nganggo salam gayane MC. Kalau namu ke rumah orang ya Assalamualaikum. Masa arep namu ning omahe wong kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten pas. Engko ketemu kanca ning dalan nak ngene. Mbak, assalamualaikum. Lho beda lagi toh. Santri ketemu kiai, bungkuk-bungkuk. Assalamualaikum yai. Gini. Penyanyi beda lagi salamnya. Coba saya mau ceramah, salam pakai gaya penyanyi. Halo, selamat sore semuanya, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sak Kebumen mesti ngomong, Anwar Zahid edan mesti ngomong. Apa salah salam saya? Enggak, salah gaya. Sehingga gayanya para wali, para ulama, para kiai dalam menyebarkan dan mengembangkan Islam di Indonesia ini melalui pendekatan persuasif. Sehingga masyarakat seneng, masyarakat simpatik, mboten ngangge kekerasan. Yang kedua, pakai strategi namanya uswatun sing banter, uswatun hasanah. Contoh yang prima, keteladanan yang konkret. Jadi bukan hanya mauidhah hasanah saja, tapi uswatun hasanah, dakwah bil hal. Nah maaf, masyarakat kita itu kokean mauidhah hasanah tapi kekurangan uswatun hasanah. Okeh wong sing pinter pidato ning ora pinter dadi contoh. Iki guyune leh keplok kok koyok tertuju pada seseorang. Aku kok perasaan banget ya. Banyak orang yang pandai berceramah tapi nggak pandai jadi uswah, pandai berorasi tapi nggak pandai berekspresi. Ini masyarakat kita. Coba toh acara apa di masyarakat kita yang nggak ada mauidhah hasanahnya? PHBI semuanya mauidhah hasanah. Peringatan Maulid Nabi mauidhah hasanah. Peresmian pondok pesantren dan khataman Quran mauidhah hasanah ora cukup siji loro. Kadang telu mauidhah hasanah. Ayo coba, engko Isra Mi'raj mauidhah hasanah, menyongsong Ramadan mauidhah hasanah, halal bihalal mauidhah hasanah, pemberangkatan haji mauidhah hasanah, pulang syukuran haji mauidhah hasanah, tahun baru hijriyah mauidhah hasanah. Coba wong arep nikahan, lamaran mauidhah hasanah, akad nikah mauidhah hasanah, resepsi mauidhah hasanah, bojone meteng mauidhah hasanah. Lha walimatul hamil kuwi nglairke anak, jenengke anak, walimatul tasmiyah mauidhah hasanah, walimatul aqiqah mauidhah hasanah, walimatul khitan mauidhah hasanah, walimatul nikah mauidhah hasanah meneh. Nyonge wis tau diundang kabeh makane iso cerita. Sing dereng nate niku mung setunggal mauidhah hasanah dalam rangka walimatul pegatan niku dereng nate kula. Mauidhah hasanah di mana-mana. Tapi asarnya kok sangat minim. Kenapa nggak bisa menjadi wasilah turunnya hidayah, nggak bisa membuka kesadaran masyarakat? Ya karena cuma mauidhah, bukan uswah. Ming pidato boten contoh. Ana wong pidato metenteng 2 jam leh nerangne bab ikhlas. Monggo ngamal sing ikhlas krana Gusti Allah, jangan berharap balasan manusia. Manusia diciptakan hanya untuk beribadah dengan murni dan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Rugi kalau hanya berharap imbalan dari manusia, sedikit imbalan manusia.
Kalau Allah yang membalas, balasan Allah jauh lebih banyak. 2 jam pidato tentang ikhlas. Mulih ora disangoni karo panitia, nesu-nesu. Grundel-grundel. Makanya panitia kudu mikir kepriye carane supaya aku ora nesu-nesu. Ngono. Aku diundang mrene kon ceramah, ora arep diuji keikhlasan. Makanya nyonge niku paling pantangan dikon ceramah temane bab ikhlas. Mulih nyonge. Moh nyonge yen kon pidato ceramah bab ikhlas, moh. Tema liyane wae. Angel kuwi. Lho, jamaahe ya padha wae kok, padha bae. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ayo sing rukun. Iki mau kiyaine nerangne bab kerukunan. Langkung-langkung menghadapi tahun politik, pol-polan lah hitik-hitik. Beda pilihan, monggo namanya demokrasi kok. Niki sing manggon ning panggung niki pilihane orang ngira padha kabeh. Beda-beda. Pilihan capres cawapres ana sing A, ana sing B, ana sing C, nggih napa nggih? Monggo itu hak politik kok. Sekarang kita harus sadar dan dewasa dalam berpikir, dewasa dalam bersikap. Masing-masing warga negara punya hak politik, termasuk ustadz, termasuk kiai punya hak politik. Yang wajib netral itu TNI Polri, tidak boleh ikut-ikut main politik. Ojo siap-siap tok, ya jangan mau digiring ke salah satu. Nah iya ya tidak boleh, ya namanya netral ya netral. Selama ini di Indonesia ini netralnya kan netral abu-abu. Gayanya netral tapi dadi backing no. Nah itu yang tidak boleh. Meneng to meneng iki. Mulane pangapunten umpami wonten kiai kok menjatuhkan pilihan ke ini, ya jangan langsung dijustifikasi, jangan langsung wah iku mergo ngene. Kiai juga punya hak politik. Kula niku nek diundang calon sinten mawon ndugi kula. Wong kula ngaji kok kula mboten ahli politik. Sing kampanye ben kampanye. Kula ngaji tujuane mendamaikan pendukung calon siapapun supaya tetap seduluran, supaya tetap rukun. Kula nggih nggak ada hak politik, tapi kan itu rahasia nanti di TPS. Lek ten gene masyarakat, saya diundang calon siapapun, insya Allah selama itu ngaji, doa, saya datang. Tujuannya nopo? Ya kersane masyarakat niku kopine teko. Nah, halo, supaya masyarakat itu punya kesadaran dan punya kedewasaan dalam berpikir, dalam bersikap. Ngoten lho, monggo sampean ngelem-ngelem calon sing sampean dukung, ning ojo menjelek-jelekan calon lain. Jangan menebar fitnah. Halo, kita yakin pokoknya 3 capres cawapres itu adalah putra-putra terbaik bangsa. Nyatane sing lolos nyalon yo kae dudu Pak Lekmu. Nah, dari 3 pasangan yang terbaik itu panjenengan punya hak untuk memilih satu yang paling baik. Ngoten nggih? Wes sing rukun. Lho nyatane wong mantun diajak rukun ngoten niku tekan ngomah kadang-kadang tukaran kok. Padahal yang ora rukun ora bisa mlebu swarga, ora entuk ridane Gusti Allah. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu. Sliramu ora bakal iso mlebu swarga kejaba sliramu iman. Wala tu'minuna hatta tahabu. Sliramu ora bakal iman, ora dianggap iman kejaba sliramu rukun. Gek rukun niku angel banget. Kadang ana wong padha pintere ora rukun, wonten mboten? Wonge teka nang ngisor apa nang panggung? Sing ndi wonge? Padha NU-ne ning ora rukun wonten apa mboten? Wonge teka manggon ngisor apa panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Sing ndi wonge? Padha kiyaine kadang ora rukun wonten apa mboten? Wonge teka lungguh ngisor apa panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang?
Kopiahe putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Sing endi wong? Ora ana. Sing ngadeg mung nyange tok kok. Lha niku mergo ming pidato ning mboten contoh. Lah beda dengan ulama dulu, kiai dulu. Kiai dulu sukses dalam mengembangkan Islam bukan dari ceramahnya tapi dari contoh konkretnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum. Bapak Bupati monggo. Ora usah dijak salaman kabeh, ora rampung-rampung kok kuwi. Iki gek suwe iki ngrantos panjenengan. Engko dijak salaman kabeh ora rampung-rampung niki mangke. Monggo sekalian Bapak Ibu kita sambut beliau dengan sholawat Jibril. Kalian panitia monggo sekalian penggalangan dana mangke kersane ditambahi kali Pak Bupati. Panitiane langsung siap penggalangan dana monggo. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashraqal badru alaina فاختفت منه البدور أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله
مصباح الصدور. Sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, Musal khafiqaini. Ya habibi ya Muhammad, ya Musal khafiqaini. Ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para wali, para ulama, para kiai melalui pondok pesantren mengajarkan, mengembangkan, mensyiarkan Islam di Indonesia ini, mencetak generasi-generasi ulama, generasi-generasi kiai, dan kiai-kiai ini langsung terjun ke masyarakat untuk mengajarkan Islam pakai metode, pakai strategi, pakai cara yang dipakai oleh gurunya. Siapa? Ya para wali, para kiai tadi. Carane halus, pendekatan persuasif sehingga masyarakat remen. Makanya ngapunten-ngapunten, para kiai sampai hari ini bisa menjadi ikon di tengah-tengah umat. Masyarakat niku kepercayaannya kepada kiai itu kuat. Masyarakat niku nek kalih para kiai manut. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane masyarakat niku arep ngopo wae, punya hajat nopo wae, mara kiai nyuwun donga, nyuwun berkah minimal. Apa maneh menjelang pemilu ngene iki laris kiai-kiai kuwi. Loh, ini mulai dulu kok kiai toh. Lah iya, yang menggerakkan semangat patriotisme, semangat perlawanan menentang penjajahan itu siapa? Ya para kiai, para ulama. Izin Pak Kasdim, dulu sekolah yang ada zaman Belanda itu cuma sekolahnya Belanda tok. Yang boleh ikut sekolah hanya anaknya bangsawan saja, hanya anaknya ningrat, minimal anak Tumenggung. Jadi sing entuk melu sekolah ten ngene sekolahane Londo, gek satu-satunya sekolah nggih sekolahane Londo kuwi. Sing entuk sekolah niku minimal anake bupati. Jadi anak bupati munggah. Ya anakmu ora entuk. Wong anake camat wae ora entuk, anake kapolsek ora entuk. Anake camat ora entuk melu sekolah, soalnya urung dianggap ningrat, paling kuwi ningratan. Nek camat kuwi ya bangsawan, maksudnya bangsane turu awan. Sing entuk sekolah ning kono minimal anake wong bagus iki, anake bupati. Kuwi alah tak lem bagus ditambahi apa ora kok. Minimal anak bupati ke atas kuwi baru entuk melu sekolah. Lah yang lain kemana pendidikannya? Ya pondok-pondok pesantren.
anaknya camat, anaknya kapolsek dan ramil, pondok-pondok pesantren, semua ke pondok pesantren, sehingga pendidikan masyarakat kita dulu itu maunya dimarginalkan, dipinggirkan. Mang titeni pondok-pondok sepuh niku rata-rata manggene ten pelosok-pelosok nyelempit-nyelempit ten pinggir-pinggir, mboten enten pondok sepuh manggon ten tengah kota niku mboten wonten. Emang sengaja dipinggirkan sama Belanda, dipinggirkan sama penjajah, nggak boleh maju. Ora entuk nganggo celana kon sarungan, mulane ngantek saiki sarungan. Lah bupatimu sarungan nih soalnya kan arep pemilu. Bupati macake jas kaya arep rabi meneh. Ini bupati paling keren nih. Halo. Halo. Loh, sampai diharamkan pakai celana. Lo itu dalam rangka menanamkan kebencian kepada Belanda. Roti wi panganane londo haram lho, mbiyen ngono Kiai, mbiyen ngono. No pengajian kok mangan nih kaya camatmu kuwi. Jadi yang meneng ki waktune ki lho mepet. Yang menggerakkan meneng pendidikan secara umum tenggene pondok pesantren. Makanya yang menggerakkan semangat perlawanan musuh penjajahan kayak sopo? Kiai-kiai. Izin Kasdim arep protes ngadeko. Lho kae wau wis disampaikno resolusi jihad 22 Oktober akhirnya jadi pecah perang 10 November itu karena instruksi Hadratus Syekh tanggal 22 Oktober itu. Sopo kae sing perang kae? Lho kiai-kiai komandane. Pasukane sopo? Santri-santri. Sepuntene. Lho sing mateni pimpinane tentara sekutu kae, Brigjen Malabi kae sopo kae? Santri kae, dudu polisi, dudu tentara. Ijen dan lho waktu kuwi polisi tentara kuwi urung ana kok. Urung ana. Kae sing mateni kae santri. Lho, nyonge roh dhewe pas nonton filme kuwi. Dadi lho film ya fakta sejarah kok. Lho TNI le terbentuk tahun 1945 bulan Oktober. Indonesia sudah merdeka, TNI baru terbentuk. Lebih tua Banser gitu loh. Lo cikal bakalnya Banser gitu, tentara rakyat. Pasukannya siapa? Para kiai dan para santri. 1934 dirintis, terbentuk resmi 1937, dibentuk dalam rangka untuk melakukan perlawanan melawan penjajahan. Banser 1937, TNI 1945. Ngono lho. Makane Banser iki kakange TNI. Ya mergo kakang ngalah, moh nampa bayaran. Bayarane ben dipek adine. Kakange cukup berkat. Karo sok ganjaran wae ten akhirat, nggih. Hidup Banser. Banser kakang moh bayaran, cukup ganjaran. Bayarane ben dipek adine. Mulane adil, dorenge padha ning bayarane beda. Bintange malah akeh Banser. Ngo TNI bintange mentok ming 4 kuwi jenderal, ana 5 jenderal besar ming wong pira kuwi. Banser bintange 9. Hitungan kuwi topine Banser bintange 9 kuwi. Lho sak dhuwure obat ngelu. Obat ngelu wae bintange ming 7 kok. Banser bintange 9. Makanya TNI ku nek ketemu Banser kudu hormat, hormat kakak. Ane orang terima ngadeg. Ayo sandan ramile pisan. Lagi sejarahnya ngono. Cikal bakal TNI Polri siapa? Kiai, ulama, Panglima Besar Jenderal Sudirman. Itu kepala madrasah diniyah. Panglima Besar Jenderal Sudirman ini santri tulen, santri pengpengan. Beliau selalu daimul wudu, nggak pernah batal wudu.
batal wudhu, batal wudhu, batal wudhu, selalu punya wudhu. Makanya kalau napak tilas gerilyanya Panglima Besar Jenderal Sudirman, di tempat-tempat peristirahatan beliau selalu ditemukan ada gerabah yang terbuat dari tanah untuk tempat air dipakai wudhu sama beliau. Bahasa Inggrisnya the padasan. Karena Jenderal Sudirman itu daimul wudhu, melanggengkan wudhu. Yang kedua, beliau selalu sholat di awal waktu dan berjamaah, sampai pun dalam peperangan gerilya selalu sholat di awal waktu dan berjamaah. Tiga, Jenderal Sudirman itu istiqamah, puasa Senin Kemis. Oh, santri. Lah makanya saiki dadi kasdim, dadi dan ramil, kok gak gelem nyonto Panglima Besar Jenderal Sudirman perintis itu, ya ora barokah. Loh iya, TNI Polri itu cikal bakalnya kiai santri kok. Makanya kalau TNI Polri mau kerjasama, saling sinergi dengan kiai, dengan ulama, mau mendukung pondok-pondok pesantren, insya Allah barokah. Tapi kalau meremehkan kiai, ulama, santri, meremehkan pondok pesantren, mesti kualat. Nah, kuwi lek tau perang ping pira moro-moro dadi kasdim lho. Ya kalau nggak terima ya silakan tinggalkan tempat ini. Tak catat NRP, besok selesai karirnya. Loh ini sejarahnya dari mana? Dari pondok pesantren. Makanya pantas kalau diperingati sebagai hari santri nasional. Layak sekali kalau pemerintah melalui Pak Presiden memberikan apresiasi peringatan Hari Santri Nasional. Loh kenapa yang diperingati Hari Santri kok bukan Hari Kiai? Engko nek dituruti ono Hari Kiai, suwe-suwe ono Hari Bunyai. Engko Gus-gus ning-ning yo njaluk peringatan Hari Gus Nasional, Hari Ning Nasional, kokean hari. Yang kedua, santri lebih umum daripada kiai. Kalau kiai pasti santri. Pernah nyantri sampai pun sudah jadi kiai tetap berjiwa santri. Tapi kalau santri belum tentu bisa jadi kiai. Ngono. Loh, mulane ono peringatan hari buruh, nggak ada peringatan hari majikan. Karena majikan pasti pernah ngalami jadi buruh. Kalau buruh belum tentu bisa jadi majikan. Ada peringatan hari anak, nggak ada peringatan hari orang tua. Setiap orang tua pernah jadi anak, tapi anak belum tentu bisa jadi orang tua. Ngono lho. Makanya aku setuju mbiyen ono hari ibu, ora usah hari bapak. Saiki melu-melu kok bapake. Karena setiap bapak dilahirkan oleh ibu, tapi ibu kan tidak dilahirkan oleh bapak. Makanya ibu-ibu kalau kerja di pabrik di mana-mana ketika hamil boleh minta cuti hamil, tapi bapak-bapak nggak boleh minta cuti menghamili. Loh ini betapa besar peran kiai, ulama, santri dan pondok-pondok pesantren banget, sehingga Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantoro di awal-awal masa kemerdekaan pernah menghadap Bung Karno, presiden pertama. Beliau dimintai saran, apa saran Bapak Pendidikan Nasional untuk generasi bangsa Indonesia ke depan? Sederhana, mohon paduka yang mulia Bapak Presiden, jangan pernah menomorduakan pendidikan agama dan madrasah-madrasah. Jangan sampai menganaktirikan pondok-pondok pesantren. Karena cikal bakal berdirinya republik ini adalah dari pondok-pondok pesantren dengan kiai dan santri-santrinya. Lho ngono. Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan, kemerdekaan melahirkan sekolahan sampai perguruan tinggi. Jadi sekolahan nganti perguruan tinggi kuwi putune pondok pesantren. Ngono. Dia diomongi kok ya iki. Nah karena iya kuwi ora urun cerewet. Gek meng nyemplungi ning kerdus 5.000 ngono. Lehmu lenger-lenger sampai saiki ora rampung-rampung. Ayo lho, klambi batik kae lho. 5.000 dipikir wae. Jaluk meneh apa piye iki lho duwite 5.000-ne.
Wis dicemplungke ya wis kaya seh. Woi, lho peran besar pondok pesantren luar biasa. Ning ngapunten sampai sekarang ini lho kiai-kiai iki karo pemerintah ora pati diperhatekake. Siapa yang membina moral masyarakat kalau bukan kiai dan ulama? Lagi umpama masyarakat iki ora dididik kiai, ora dibimbing para kiai, terus jahat-jahat, nakal-nakal, kejahatan merajalela, apa bupati, camat, kapolsek dan ramil, kasdim iki apa iso membina mental dan moralitas masyarakat? Kini ora diredam karo masyarakat, wong sak Kebumen wae ora usah sak Indonesia. Do anarki, wong akhlake do bejat ngono kae, apa rak yo kacau pemerintahane. Sapa sing bina morale masyarakat iso manut-manut sapa lek gak para kiai. Nonggone kampung-kampung, nonggone desa-desa, perjuangane ra karuan, blusukan kampung desa, ngaji dari RT ke RT dalam rangka membina mental, membina moral masyarakat supaya ora jahat. Kuwi para ulama, para kiai, tapi kesejahteraane ora patut digatekke karo pemerintah. Pikirke umpama kiai-kiai do mogok kabeh, ayo dadi apa masyarakat kita? Kowe nang lungguh tekone keri nang lungguh, ora usah salaman metuk bupati cari muka teko keri ngono, wis nang kono wae lungguh ora trimo balik meneng. Wis jenengan ora usah ngono to, ana sing teko keri ora usah digatekke malah caper ngono kuwi. Halo halo, cobi umpama kiai-kiai kae do mogok, pondok pesantren tutup kabeh, kiai-kiai mogok, ayo sing bina mental masyarakat, camat wae kon bina mentale masyarakat, ndang karo kapolsek karo dan ramil, apa sanggup? Lah ngono sing diparingi mobil dinas kok camat. Kerjane meng tanda tangan eret-eret cetok karo ngetut-ngetutke bupati meng ngono tok. Apa jasane camat iki lho apa? Ya meng tanda tangan karo setempel eret-eret cetok terus ngetutke bupati kunjungan ngono tok kok diparingi mobil dinas. Mbok sing kaya ngene iki jasane ra karuan ki entuk mobil dinas mboten nggih. Lho dadah. Teklek dinas. Ayo apa perlu digerakke kiai sak Indonesia mogok? Pondok-pondok ditutup, hancur Indonesia ini. Percaya enggak? Hancur Indonesia iki. Mulane dimulai kok Kebumen diperhatekno. Engko tak usulke nang gone pusat kono. Lha engko nek kiai-kiai do mogok terus piye dadine negara iki? Apa camat, bupati mampu mengendalikan masyarakat? Ora bakal iso yang mampu mengendalikan nyetir kuwi kiai-kiai. Makane nek wayah arep pemilu kiai-kiai nggo rebutan. Soale ngerti masane kiai iki akeh, jamaahe kiai iki akeh. Nek parek pemilu mepet-mepet kiai, engko nek wis dadi kiyaine ditinggal, bene nesu ya bene, wong nyatane yo ngono nggih napa mboten? Bene. Lha iki ambek tersebar sak donya aku ora wedi wong pancen faktane ngene kok. Lah aku yang memperjuangkan nasib kiai-kiai sing Masya Allah ikhlas-ikhlas berjuange. Kayak kadang-kadang kondisine nganti kekurangan ngono kae. Makane Kebumen iki nganti ana kiai kok melarat sing dosane gede dhewe bupati. Kiai ora diperhatekno kesejahteraane. Ning nek ana bupati kok nganti korupsi sing dosane gede dhewe kiai. Lho kiai kok ora iso nasihati bupati lho. Kok gak iso ngatur bupati, berarti kiyaine ngatok karo bupati. Kiyaine kalah karo bupati, dikai dhuwit langsung mingkem kiyaine berarti. Ngene aku ora peduli disangoni ra disangoni gasaki wae. Wong tujuanku kersane dulurku iki apik kok. Lah nek ora dielingne engko lepas kendali terus dicokok KPK, operasi tangkap tangan. Sing isin ora mung bupatine tok, wong sak Kebumen melu wirang, nggih napa mboten? Ngono. Lah nek nesu yang balik mulih ora apa-apa.
karek ngresmekne tak tanda tangane tak resmikan wong ngono ae kok. Aku iso trimo meng dengan resmi dibuka untuk digunakan ngono sapa sing ora iso karek peresmiane kok. Balik mulai apa piye? Lah terlebih wis meleh-meleh nek ngaji kalih kula niku nek kula pun dugi mboten usah suwe-suwe. Masyarakat iki mesti do demo kuwi kesuwen mesti ngono kuwi. Sakingane arep nggih napa mboten? Lho tenan kuwi arep protes ora wani. Engket mengaku krungu kok wis. Sebelah kono barang kae kuwi yaine kok ora nang wis to yo. Nggih Bu nggih. I love you. Meneng wis. Niki maaf apalagi ini acaranya peresmian pondok pesantren. Insya Allah kalau Bupati Kebumen beliau yang kita cintai yang kita banggakan Bapak Haji Arif Sugianto SHMH, gelarnya sama dengan saya SHMH. Kalau beliau kan SHMH, SH sangat hebat, MH makin hebat. Tepuk tangan untuk beliau. Jadi periode pertama ini Kebumen SH sangat hebat. Nanti insya Allah periode kedua Kebumen MH makin hebat. Nah, sama saya juga SHMH ya, sudah hitam makin hitam. Jadi apa mana kayak IR kayak ireng roto kayak kok yo. Karenanya kita mohon dengan segala hormat kepada beliau. Bu, ampun bubar rumiyin Bu, insya Allah niki tasik nyekapi wekdalipun sampai mangke doa. Oke? Dan saya sangat setuju sekali kalau pondok pesantren ini menekankan pendidikan Al-Quran yang merupakan pendidikan dasar. Tadi Palestina yel-yelnya juga sudah, sampai yang telat. Terus peresmian pondoknya sudah, mendoakan Pak Bupati, mendoakan Kebumen, mendoakan pemilu damai, aman, sejahtera. Nah sekarang monggo kita ikuti bersama sambutan arahan dari beliau Bapak Bupati Kebumen, sekaligus beliau dimohon untuk meresmikan pondok pesantren Al-Mansur. Kepada beliau dengan segala hormat dihaturkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Berdiri ya. Dimohon kepada Bupati Kebumen sebelum menyampaikan sambutannya, mohon berkenan untuk menandatangani prasasti Pondok Pesantren Al-Mansur sekaligus penyerahan sertifikat wakaf kepada pengasuh Pondok Pesantren Al-Mansur. Kepada beliau Bapak Haji Arif Sugianto SHMH disilakan. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, marilah kita saksikan bersama penandatanganan prasasti Pondok Pesantren Al-Mansur serta penyerahan sertifikat wakaf oleh Bupati kepada pengasuh Pondok Pesantren Al-Mansur. Beliau Al-Mukarram Romo Keji Muhammad Soleh MPDI. Bapak Ibu ampun bubar rumiyin. Pak Bupati badhe bagi-bagi sembako. Ampun bubar rumiyin, saestu nyuwun tulung kanthi sanget. Ampun bubar rumiyin. Kula ngajine dereng rampung nang niki dereng didongani niki. Panjenengan ampun bubar rumiyin, monggo kita dherekaken arahan dan sambutan dari beliau Bapak Bupati. Fadhil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ibu-ibu yang bisa surat Ad-Duha tak kasih 500.000. Ayo ibu-ibu yang bisa surat Al-Ikhlas tak kasih 500.000. Yang bisa surat An-Nas tak kasih 500.000. Maju di bawah. Yang bisa lo. Paringi salah satu langsung. Ad-Duha. Bud, siapin duitnya bud. Itu yang diparingi mic. Nih jilbab putih. Langsung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka ma qala. Walal akhiratu khairul ula. Wala sawayutika rabbuka fatardu. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka lam fahada. Wa wajadaka ilan fa'agna. Wa ammal yatima fala taqhar. Wa amma sa'ila fala tanhar. Ba amma binikmati rabbika hadits. Ngebut ya yu. Monggo. Anas ya. Al-Ikhlas sampai Anas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Mana ibu yang belum? Al-Baqarah. Saisone. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqina bil ghaibi wa yuqimuna asy-sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sampun. Mangatus. Ibu purun. Ibu. Ini Pak Yai jas saya dikasih Pak Yai ini one day one juice. Karena tanggung jawabnya harus ngikutin beliau. Ya alhamdulillah para hadirin di Kebumen sekarang ini guru-guru TPQI pun gadah rekening nggih pun diisi. Santri-santri nggih pun diparingi beasiswa dan tadi perda untuk pesantren insyaallah segera untuk disahkan tadi sudah masuk pembahasan. Itu beberapa hal yang bisa saya sampaikan. Yang pasti mari kita ikuti para hadirin, kita doakan beliau Al-Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid tadi ibunya kapundut. Nah, tadi makanya saya mau ke sini jam 2 katanya jam 4 jam 16 diundur. Makanya saya pas jam 16. Kita doakan semoga almarhumah husnul khotimah dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apalagi punya Kang Putro dados kiai tenar alhamdulillah. Al-Fatihah.
ibunya Kak Pundu tetap beliau karena sudah undangan saking masyarakat Lembu Purwo Mirit ini tetap beliau hadir. Jadi kita tunggu dukir paripurna nggih. Kita ikuti apa yang menjadi tanggung jawab beliau terus kita amalkan. Ampun kiri-kiri kesah. Karena beliau perjuangannya hari ini menahan perasaan yang luar biasa. Ngaten nggih? Allahumma fillaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana walaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Bupati sak donya iki kula nggih nembe kepanggih setunggal niki. Subhanallah, tepuk tangan untuk beliau. Jadi di setiap event, di setiap majelis pasti beliau ada sedekahnya, dan beliau kalau sambutan nggak pernah lama, tek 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 tek, tapi kinerjanya sungguh luar biasa. Insya Allah nanti periode kedua Kebumen makin barokah di bawah kepemimpinan beliau. Dah tadi yang saya sampaikan, kalau masih kurang nanti tahun depan diundang lagi Kiai. Jamaahnya belum sholat asar. Saya Anwar Zahid dengan segala keterbatasan, dengan segala kebodohan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mohon kepada beliau pengasuh Pondok Pesantren Al-Mansur sekaligus untuk memberikan doa kepada santri-santrinya yang telah dikhatami Al-Quran, khatmil Quran ke-44. Saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadhal. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aidil awalina wa salim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ighfir lana dunubana wa liwalidina wa dzurriyyatina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Kafir anna sayiatina wastur ala uyubina wajbur ala nuqsanina warfa darusazina birahmatika ya arhamar rahimin wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa sahih ajsadana daima hayatina ya Allah ilal khairi qarribna ani syarri ba'idna wal qurba raja'una akhiran nilnal muna balik maqasidana waktu jami'a hajatina wa hajati Pondok Pesantren Al-Mansur maujudan quwatan wa barokatan wa manfaatan dunyan wa ukhron. Kathah santrine takwa lan cerdas serta terampil sangune sugih sangu birahmatika ya arhamar rahimin. Mugi-mugi Pondok Pesantren Al-Mansur kula peletakan batu pertama wingi kalian Pak Bupati berkah, berkembang, lancar, gurune akeh, santrine akeh, rezekine akeh. Alhamdulillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ilahi wa sayyidi rabbitim lana bil khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah, demikian Mau'idatul Hasanah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Haji Anwar Zahid. Semoga kita bisa mengambil berkah ilmu yang telah disampaikan untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari.